Nous voulons assembler ces deux images pour créer un panorama, l'image de gauche étant la base du panorama. Je vais donc commencer par augmenter la taille du canevas de l'image de gauche, sans augmenter la hauteur, je vais augmenter la largeur. Donc j'enlève le lien entre la hauteur et la largeur, et je mets une nouvelle largeur de 1000 pixels au lieu de 600. Je ne demande pas le centrage de l'image, ce qui fait que GIMP va augmenter par défaut sur la droite. Je redimensionne. Voilà. Effectivement, voici ma nouvelle partie de Canva. Elle est transparente. J'aimerais avoir la couleur de fond, c'est-à-dire du blanc. Je vais pour cela aplatir l'image dans le menu Images. Voilà qui est fait. Il me reste à copier l'image de droite ici. Donc je vais sur l'image de droite, je sélectionne tout, je copie, je reviens sur l'image de gauche et je vais coller l'image de droite. Je vois maintenant que dans mon menu des calques, j'ai un arrière-plan et une sélection flottante. Je veux que cette sélection flottante devienne un calque à part entière. Je vais donc lui associer un nouveau calque. Voilà qui est fait. Je peux maintenant donner une opacité de 50% à ce nouveau calque, ce qui va me permettre de faire coïncider les deux images. Je vais pouvoir déplacer le calque nouvellement créé avec l'outil de déplacement des calques et faire coïncider ces deux images. Alors je ne vais pas les faire coïncider n'importe comment, je vais regarder comment faire le raccord entre les deux images. Eh bien, je pense que je vais faire le raccord à travers cet arbre-ci et peut-être à travers ces bancs, ou en tout cas en respectant la place de ces bancs. Donc je fais coïncider les bancs d'une part et l'arbre d'autre part. Voilà, comme ceci. Je peux revenir maintenant à une opacité de 100% et je vais associer au calque nouvellement créé un masque de fusion. Voilà, que je prends entièrement blanc. Et ce masque de fusion, eh bien, me permettra de voir le calque à travers ces parties blanches, mais si j'ajoute du noir, je masquerai les parties correspondantes du calque. Et c'est exactement ce que je vais faire ici. Je vais masquer ces parties où il y a ce bord blanc, et je ferai ma découpe aussi à travers le gravier. Donc, pour masquer les parties du calque que je ne veux pas, je vais peindre les parties correspondantes du masque avec un pinceau noir. Voilà, je vais prendre ce pinceau-là et je prendrai mon pinceau noir pour éliminer les parties que je ne veux plus voir du calque de droite. Alors il est clair que le pinceau noir élimine les parties de l'image. Si je prenais un pinceau blanc, je les ferais réapparaître. Et là, je vais passer à travers le gravier pour éviter un mauvais raccord sur le chemin. Voilà qui est fait. Alors, vous voyez ici, par exemple, j'ai un petit doublon sur cette partie de branche. Je vais donc prendre le pinceau blanc et pouvoir éliminer cette petite partie-là, en faisant réapparaître l'image de droite. Voilà qui est fait. Je n'ai plus qu'à aplatir mon image et recadrer pour que mon panorama soit terminé. Je prends l'outil de sélection, je sélectionne le cadre de recadrage, je vais prendre par exemple comme ceci, et je vais dans le menu Images, découper l'image, et maintenant mon panorama est terminé.